An leabhar nua a bheits buid a caint said is Cuimhní Cinn atá an teimitéid ná Ag Útamáil Liom. Is dóigh bhfuil se chuma ham tosaí a caint Mhaigh Cuilinn as rud é gur I Mhaigh Cuilinn thusam a scéal. Agus céim bailachas fár le tosaí ná cúpla líne as Táin nó as órán Mhaigh Cuilinn. Mhaigh Cuilinn ársa rís a ráitir má cairinn. An ceantar is íomhne go bhfuil in éideann. Sitting ró beag idir dá loch féarlach. Loch lorgan fial is loch chuid-iascaireacht. Well, rugó mise Mhaigh Cuilinn 1942 I Gaeilge Brúchláin in sin Baile Átha 1942 mar a dearma. Bu mhreac-Ghaeltacht Mhaigh Cuilinn ag an ám, agus se gúnaí nó deirtar gur a bheith pébria. Now, bhí clán mhór aineán agus bhí éon na dhéag aineán agus tógó chuil ceard le manéonsaí linn faoi gur díreachtaí bhínsa. So, bhí féiliméar ba dheam a dhéide agus bhí obair chrúa. Bhí nó daoine ag obair an chrúa an taibh sin pébria ach daibir mar se an chrúa bhí sé toigáil talúna chun mín tíreachais fe na mblianta agus pléas go chlách agus go leor obair chrúa mar sin agus bhí orann ar fad an rud sin I dhéanana. So, bhí muid a díad beag in baine freisin le rins teala a bhí in a gúna an dochtúr chuir gás agus na Gardaí agus an tinaltáir mar sin agus bhín héana gail háart sa tróna. nó béidir a gaeilge go scoil ar maidin na dúran béidir pinta baine go dtí cabharthaach. So sa obair óhaidin go hí bhí gceist chleachtadh. Pébri é drá bhfuil is thu mé ar scoile Mhaigh Cuilinn an scoil san áit agus in sin thu mé ní sin go dtí choláiste muir in eile. Bhí na goiliste agus maith ar ráthar. In sin in sin thu mé go dtí an choláiste ollscoile in eile héin agus rinne mé céim sa staid agus sa Gaeilge, sa nua-Ghaeilge. Le líon chum a bheith sa choláiste ollscoile bhí na Gael bhfuil is sa saora a gobar go London. Thu mé an tríomhálta is dói ar fadúr cha mé 9,000 a gobar a London in sin. Now, thu sé sin a bhaim go mór orm, sin ceann go na hispéiris ba táhacht I a híal is dóilam. Thu mé nún le lead es Mhaigh Cuilinn, agus bhí muid a gobar le daoine eile es Mhaigh Cuilinn agus daoine es Roscail agus áitiúí mar sin. Obair chrúa gáiríre cinál a chuiristeach ábharláir a bhíoch muid units bhí dí sin tíocht go dímoid agus bhíoh buid a gáil leaganna agus an sin a chur straine as a gíon. So bhí muid a gáil thar timp London agus tíomh mógad I Seven Oaks as áitiúí mar sin obair gon taid sin. Obair an chrúa freisin ba dheith gáiríre ní ra meach 9,000 nó a Tarrance Báirdáil ar 9,000 agus Camera bíchas grá neart obair chrúa díon tams ar a bhéile mar sin héin ní bhí na matan chéanna a bhí le núsáid a stóilm ar na haibrechaí tógála. A chaine sé le sin agus chrúa me agus nuair a bhí déile leis bhí me antásta. In sin báteile bhí me gobar le Fairweather agus Shroids Oxford bu dheith sin. Bhí muid ráthhéin in éidir le grám sin. Agus bhí muid híos tí deil sa tála ag carta cífáig agus chuileoirt. Agus an tám sin ní ra inneal ra an, so bhí squeeze go slúsa dichaí agus lá agus úta mar sin as chaithe chur áir don bháin go háda an eile dígad tú. So bhá ag carta na cífáig céanan ó go cha suas cúpla bóta agus an sin líontaí na peilmhóra sin bhfuil is le concréid. Now, agus chomáile sin bhí mé gobar in na dairies both the eile White City agus cha mé seall freisin a gobar in ospidéal mar chuirseoir agus jobnaí difriúla arsúlam. Agus bhí mé gobar freisin digitú mar air tábharne I mar New Acton bhí mé mar cinál ag dáú deochan ar ghaoine bhfuil bingo hála bhí an
agus bhí an obair go I leor amsa ach bead a bhí an bhí híine tíocht a bhhaile go mat an dearnas tróna agus an eoltar sin ní agus a gaiide an leor maidin sin agus sa ghuios nach roid éis me héana bhera agus thusa ag fás Físeán an tamsin agus tá sí orm áhain. So bhí mé gobaid in sin ige tú nó richtíoch me san ollscoil hí mé gobaid a móna I meánscoil na difriúla. Bhí mé gobaid I meil be measre go láiste muid an gáile. In sin thu mé fesca go tí choláiste chaidir go tóbaid I gasisiil chun de hipredáran agus thu mé níos go le clé go tí choláiste Belvedere. Agus in níos sin 1960 an 9 ceapú mé léachtar le Gaeilge I gcoláiste bhuiirgon smáil a léimiireach agus cha mé bunáite cearacha bliain a gobair in sin. Ná cha mé gur haine choláiste chaidir go tobair le agus choláiste Belvedere agus an choláiste léimiireach freisin ar nó bhí an choláiste léimiireach tífriúil ar fad sa bhéidir go léachtar a bhí mé an tamsin. Ar nó bhí go leor spéisiúna eile ams chomáile bheith am únteáid agus ar nó har éon nó eileáid bí an scríbhneoireachta ar nó mór a bhí am. Bhí mé ag scríáil, bhí mé éhlín déag, gáidír thus mé scríbhneoir bhí mé sa mhórspéiseanna Mhaigh Cuilinn agus buis le dia tá mé gáidir raí leis a scríbhneoireachta gúma scríb beaggadín chuile lá tá mé IDS bheith a móna inis le tí bliana déag ach tí an beaggadín scríbhneoireachta gúma. Ach bhí spéisiúna mór eile am, tú haine an dúrúla a gúna gus hainam bheith siúil amach sna sléifte agus sna caiilte agus rudí mar sin agus tú tainíon teistil eistránach lom freisin haine gúna agus chugas bhí mé an áitríon os an Tibéid agus Nepal agus na Hill Féaró agus Talanéis agus Svalbard hús gargun bhil thu agus áitrí mar sin sa agus béidir na háití buid é seo fadlam ná an tealtain tá sé sin mar chuide a gcairíad a galbaid bíchas bhfuil Seán Ó Mainnín agus de chuid na thorúa na blianta siara agus inse gáil freis le bean tóice ar inse gáil agus ar albaid agus scóilmid in sin go minic. So bhí an cinál rud sin a gúna dige tú ar siúlam agus buis le tíanam a gúna. Nú ri mé caiinte na choláiste eile sin, choláiste har go tópaid agus choláiste Belvedere etc. Bhí am rá gáir iad go mé móna freisin sa saoire Baile Átha Cliath fe rins blianta. Go dtí 69 choir thusa mé choláiste bhuiirgon smáil a léimiireach. Agus cha mé rá gur haine choláiste Chonnacht tar cíanlam. Bhí mé ggóil go na héidí ábhar éidí as na choláistí bhfuil trí ó leibhéil agus bhí Gaeilge bhacab agus bhí Seán éasca bhfuil bheith caiite rudar be. Níor gágaid bheith pléanú mar go le cuasaí gramadí nó táta mar sin ach a bheith caiint ar cuasaí dreibhláis barbecúna suide mar sin ar an trá spéisial héis na haibire. Ach heine sé sin ar cíanlam. Ar nó chomáile bheith móna in sin, bhí orm bheith gail háart go dtí na tí le cínú go rá na scoláirí óga a fánacha stín an gaiilisteag I leabhar sách lua. Bhín héin agus an tárdhhairsta Phádraic Breathnach na gail háart. Splanclampa agus an agus á chaséid tumachaí lúchra agus ar reinecháin agus tumachaí dríistechaí agus chuilicín an rud a bhar sin. Tá sé a bheith ag gáilí níos faoi agus bhí buid a gáil tam se freisin. Cha mé rá gur éitna sa iontas sa gcoláiste sin agus heine sé ar cíanlam agus na múintearí ar fada bhíonn sin. Ní ra dúnar bega bú a bhaimar agus bú a ra mé cordú leis ná í má gráin as na forbachaí agus cin ar casú orméis leis na blianta. Nuair thusa mission sin í rocáram na táda fhí cárig líam agus bhí versa an singel agus gáibhlí sin. Agus is in sin sa grúscí lá sa spídal a casú ma bhéan orm.
bhfuil is at bhí siise leanta saoire ní ra siad tíocht mar iníon go dtí choláisteach bhí siad tháinig sé leanta saoire agus bhí sé agus chairí leis tí a grú sí lá. Tí Tim Johnny bhí ann díreach go dtí sin agus bhí sé ceannaíonn sin ag fearr bhí cáiliúil dacha le cuasaí ceáil agus is sin a casú mhaigh ar an pébrí. So camera gur haine na leanta sin go mór. Lo méid go tús gur bé Ag Útamáil Liom an tídal a bhés ar a leabhar nua seo. Agus lo mé freisin gur Cuimhní Cinn atá agus is na Cuimhní Cinn agus rudí mór a híal bhí me caiint go dtí seo. Beidir go raibh beagán eile a ráfaí cuasaí scríbhneoireacht os rud gur bhí an scríbhneoireacht tar éon rud eile stoi an rud is tábhachtaí a híal. Lo mé ceat go leor is stoil am gur thusa mé nuair i mé aimlíonn dé gcuis. Agus bhí me caiint freisin ar a glyfa sin a bhí idir an scoil san áit, scoil uide i Mhaigh Cuilinn in éidir an scoil chud a cíán agus go héana ar a uireann sin freisin. Well, ghailíad a pír a thusa mé scrí nuair a fuairmid letir an scoil eile sin, i túr dúchláán ghain gon chlufa sin agus híú ormsa an phreagra a scrí agus déirm a gúna ghailíad a pír gur bhaid sin a thusa mé scrí go cráthíoch. Tá scrí mar bheala eile freisin ar nó agus ach scrínar cráthíoch mé th réon rud eile. Agus, tá mé ggóilgá sin mar a dúirt me hart ó 19 i tí nó 5 i chéir. Agus buíos leid díthar na blianta sin beagán in mór an chuil lá agus inis agus mér scór ó choláiste bhuiir an spáil díal mar i ggéalna. Tá sulas le scór leabhar mar sin a foilsithe a mónáid sé ag Cló Iar-Chonnacht. Agus tána cét áltar nó síomh agus scríam go chuile agrán gon leabhrán áitiúil Mhaigh Cuilinn, Mhaigh Cuilinn Matters. Tá sé thusa sé sinna tíocht amach 1992 agus bíon alt amsa san is ráchan atá agus bíon alt amsa sin mór an chuile agrán. Well, chuile agrán inis le scór blianta. So bím gaíonna sin chomáid ige ach gearsceilt gon chuid is bhótar scíomh an stoi, sé tá cúpla céad acham sin foilsithe. Tá mé cheappa lechéad eile ná níos mó nach bhfuil foilsithe fós scríbhneoireachta agus nótaí tóceam éire eile agus a gháire eile stoi. Chomáile sin ar nó haine cuasaí bélidir leam agus scrí mé leabhar Mhaigh Cuilinn tá sé foilsithe ní ag Cló Iar-Chonnacht se Cló Chonnacht níl si tíán níos mó ach chuidir sin an leabhar Mhaigh Cuilinn a táisce agus a tuairis go má 1986 bhí sé seolta i teachtáhairne í réigáin 1986 agus bí máire géigim chuoine réide an óbaid. So sé leabhar sin thugan an sásaá, bes leabhar mór a freisin. Chomáile sin thug me héin seanscéalta ó henachaí mór le rás leannach muireann gar go chasla Michael Fetch feidir Lena ná Michael Fetch feidir Mhichíl Ward leis an éanam omláin a thuairscó. Agus tá sé sin foilsithe Cló Iar-Chonnacht bróga pápéir agus stocaí baine ráhair an tainimetar a leabhar. So tá sé sin díontá agus rinne meistracháin Angeles Ashes freisin zigad tú sa chuid Frank McCourt Lúrach Angela an tainimetar agus seolahha sin gopláid seolahha in Seán de Charnú agus seolahha faoi gá inú áireach. Is that seolahha sa Gunsalach i Manhattan agus seolahha san inad éidirnach i Queens. So agus so bí me ggóilgúil scríbhneoireachta seasta. So sin agus buíos le dí agus le cúna dé léana mé orm ar a gcuis sin fáidir sa bhhairis me tá súla an pébrí.
mar a gcuireann an acíd bhradach seoid zeireadh.